Sel pühapäeval räägib oma elu õppetundidest Rocksummeri sünnitaja ja surmaja Jüri Makarov. Lennukist ta ei astunud maha, sellepärast, et seal oli 7-meetrine limusina. Temal oli kirjutatud, et 9-meetrine stretch limu peab olema ees. Tänavuste teleauhindade kuumimad nominendid. Ma ei ole tõsiselt võetav, siis ma hakkasin prille kandma. Ja ma arvan, et ma olen ka selle faasi läbinud, et ma kandsin suuri musti prille. Muusikat teeb Diskor Tõnu Kõrvits. Lasen just seda muusikat, millega ma koos üles kasvasin. Me alustame pühapäeva hommikul kell 10.